I dread talking about people because I believe it sucks. In this life, always calm down. No be any small thing you go begin dey yell o, dey yell. No, relax. Conversation is key. So let us converse. Actually, mi ò rò bóyá everybody mọ bóyá ń lọ ní this life. That's why you need to just be open to advice. Be open to advice because it's not about how far you go. It's about who blew. So walk towards blowing. Because humility is still key. So be humble. We all have to be humble, no matter who is greater than the other. You don't just go to parties and begin to spray money. Life is what you make of the cockroach box in an elephant well. Think about it. Come with me. Uh-uh. What for? I flag his page. Hey! Wait for me! Don't leave me! Don't leave me! Wait for me! Don't leave me! What are you doing? Man, I'm whining. Whining? Yes, sir. What for? What's this? I want to sip wine. Sip wine. Wait for me! Don't leave me! Don't leave me! Don't leave me! Don't leave me! Why you shouting, "Don't leave me, don't leave me"? It's like you like the way I perform. Hey! Wait for me! Don't leave me! Don't leave me! Don't leave me! And I like the surroundings of this place. Oh. It's really nice. Everywhere just nice. You see that police? The police shot. I never see police shot. What did you say? Eh? What did you say? No, I said the police shot. The police shot. The pole. Yeah. Thank you. Make I bring am. They dey call am bread smith. E be like bread, but no be bread. So many people dey look am. Brother, abeg, let me pass am. Sorry, sir. You know, yeah, all those things wey I mention now. Auntie, you, I see as you fine, you be fine girl. You have this your head. You see this line wey dey for your head. It's not ordinary. Na wetin dey cause cancer be that. Conductor, fún mi change mi na, abo ya were. Brother, abeg, pass am. E no expensive. This thing, you can go outside and ask. Na 4,000. Last week wey come out 4,000, but now we don reduce am to 500 because I dey this bus with you. Wetin be the salary dey? Yeah. Brother, brother, sorry, pass am. Help me pass am. Because say person go, who go test am? Sorry. Somebody go come test am for the bus, sacrifice himself. Why you point me to test am? Okay. Na your problem be that. Use am. Use ointment bread. Ointment bread dey work for different different natural diseases. Anything like this, so many people, you know say when you dream, when you sleep, you go dream, you see them dey pursue you for dream. It's not ordinary. Na wetin dey cause cancer be that. No. So, How we dey take it am? Sorry. What about tuberculosis? How we dey take it am? Tuberculosis, na tuber of yam you go take mix am. If you get tuberculosis, mix am with tuber of yam. Okay. E go counter am because na something dey counter something. You know say they say person wey know you na him dey do you. Tuberculosis and tuber of yam dey be the same. So when you mix this drug with tuber of yam, once you match am, next thing you no go see am again. Young brother, I know say you dey go school and you go dey with all those girls dem. You go dey before you take ointment bread, mix am with small spit with 7 Up. Before you know, anything wey you do go dey work. Yes, brother, sorry o. Oh, okay. See am, see am, na 500. 500. How much? Give me one. 500, 500. Na sore throat, sore throat. Ah, you go take na soup wey don sour. You go mix am with ointment bread, drink. Every morning, two times. You no go pass. Doctor, where my change? How many make I bring? How many? Give me two. Two. Okay. Just do this. Oga, sell your market, make e comot here now. Doctor, my change. May God bless all of us and work in Jesus' name. Anywhere wey una dey go, una go reach there safely. For front. I dey stammer. You dey stammer. I be stammerer. But na ointment for you. For stammer. Ah, I go take this one. Hold am first now. Collect am for my hand. Stammerer. Collect am for my hand. Okay, you wey dey stammer. Na simple thing. You wake up for morning, the first piss wey you go piss. The first piss wey you go piss. No be the second one. Oh, this guy don baff me finish. You just piss. Sorry, sorry, brother. The first, I dey come. For the first piss wey you go piss, put am inside bottle, pour small kerosene there. Use am mix ointment bread chop. Jesus. Two times every morning. My head. My head. Make sure say na small kerosene. If you put plenty, you go die o. Make una no come talk say na my drug na kill una. Okay, you say wetin? People no get followers. Na simple thing you go do. Na where your phone? Bring am. No, just tell me. I want take the bread, rub am. See, see the phone. Okay, na phone be this. Ointment bread dey work anyhow. People think say na magic, but no be magic. iPhone e dey work on. Na small thing. It's made out of herbal products. All these stick wey una dey throw away, una go carry stick throw away. Una no know wetin the stick for. Stick. You dey for your house. Tree dey your house. You know wetin that leaf dey for. That thing na for something. Na God create all these things to take bless us. You understand? All these things are made out of herbal products. Tell us. So, for followers, for followers, for followers, wetin you go do be say you go carry your phone. I go give you my number. Save my number. Send me recharge card. Like, you go carry am, the bread go dey your hand. You go dey send me recharge card with that. You understand? All right. Who hold the ointment bread, brother? Ah. You never pay now.